Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün fevralniñ 19-ı, bazarertesi künü. Tünevin ATO zonasında bir ukrain arbiyi yaralanğan edi. Şimdi o mobil arbiy hastahanede buluna, dep bildire Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Dmıtro Ğutsulâk. Umumen cenkâverler ukrain imayecileriniñ mevzimlerine on kere ateş açqan edi. 50 dane 120 kalibrli mina ve daa 20 dane 82 millimetr kalibrli mina atılğan edi. Lugansk yönelişinde de Rusiye ücretçileriniñ areket etmesi faal edi. Şu cümleden Svitlodarska Duga, Zaytsevo ve Krımskaya rayonlarında. İstihbaratnıñ malümatına köre, işğalciler Rusiye tehnikasınıñ aqtarma yerlerine köçürilmesini gizlemek içün yerli sakinlerni Rusiye ile sıñır boyu yerleşken şeer ve köylerge kirsetmey. Aqlımda serlevalı fleşmob ile Kyiv merkezinde Kök yüzü qaramanlarınıñ hatırası añıldı. Dört yıl evelsi, fevralniñ on sekizi, yigirmisi arasında Menlik inqilâbınıñ iştirakçileri atıp öldürile edi. Bugün Kök yüzü qaramanlarınıñ alleyasında yüzlerce insan elâk olğanlarnıñ tuvğanları, göñüller, studentler canlı zıncırğa tizildi. Ellerinde Kök yüzü qaramanlarınıñ portretlerini tuta ediler. Bunıñ ile faaller 2014 senesi olğan adiselerni ğayrıdan canlandırdı. Ми пам'ятаємо. Aqlımızda tutamız. Biz olarnıñ eñ yaqın tuvğanları olamız. 2014 senesi olğanını unutmaq aqqımız yoq. Yaqınlarımıznıñ canları nege feda olğanını unutıp olamaymız. Olar memleketimiz içün daa da eyi kelecekniñ olmasını, balaları, ana-babalarınıñ güzel Avropa memleketinde yaşağanını istey edi. Finlândiya Havfsızlıq Şurası tarafından munasip qarar alınsa, Donbassta Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcı missiyasında iştirak etmege azır. Bunı memleket prezidenti bildirdi. Onıñ qayd etkeni kibi, Ukrainadaki arbiy zıddiyet Avropada eñ ciddiy meselelerden biridir ve Finlândiya onıñ al etilmesine yardım etip olsa, bunı yapmağa azır. Evelleri İsveçiya ve Avstriya Donbassqa barıştırıcı missiya erkânında kelmege azır olğanını bildirgen edi. Kök yüzü qaramanlarınıñ hatırası Washingtonda da añılğan. Linkoln memorialı yanında yüzlerce insan toplandı. Ukraina bayrağı açıldı ve çıraqlardan trizub tizildi. Bunıñ ile insanlar Ukraina kelecegi içün dua etti. Aktsiyada Amerika Birleşken Devletlerinde Ukraina elçisi Valeriy Çalıy çıqışta bulunıp, Kök yüzüniñ qaramanlığı Ukraina içün yañı inkişaf yolunı açqanını qayd etti. Menlik inqilâbı vaqtında elâk olğanlarnıñ hatırası Pragada da añıldı. Starometskaya meydanında aktsiya iştirakçileri Kök yüzü qaramanlarınıñ süretleri ile beyaz topuzlarnı kökke uçurıp yibergen edi. Donbassnıñ yañıdan qurulmasına Yaponiya bu sene tahminen 4 million dollar ayıracaq. Bunı Ukrainada Yaponiya elçisi Şigeki Sumi bildire. Onıñ sözlerine köre, maliyeviy yardım, şu cümleden mekân qurucılığına, gaz ve suv borularınıñ tamirine, tibbiy hızmetlerge köçip kelgenlerniñ oqutuvına sarf etilecek. Ukraina baş naziriniñ muavini Gennadiy Zubko aytqanı kibi, halqara şerikler arasında Yaponiya ükümetiniñ Ukrainağa bergen maddiy yardımı eñ büyüktir. ATR 72 İran uçağınıñ sınğan qısımları İsfahan vilâyetiniñ Dengezlo şeeriniñ rayonında tapılğan. Bozğun ava ve dağlıq sebebinden qazaiy hızmetler uçaq qazası yerini 10 saattir tapıp olamay edi. Ameliyatta 100 qurtarıcı ve 70 alpinist iştirak etti. Yolcu uçağı keçenleri Dena çağına da yanında qazağa oğradı. Mehrabad, Tegeran ava limanından çıqqanından soñ 50 daqiqa keçkende radarlardan yoq oldı. Uçaqta 50 adam bar edi. Qanun qoruyıcılar elâk olğanlar aqqında resmiy malümat bermey. Sinabung yanardağı İndoneziyanıñ Sumatra adasında fışqıra. Meteorologlar aytqanı kibi, bulut Avstraliya tarafına doğrulğan. Anda ava limanlarınıñ çalışması içün telükeniñ eñ yüksek seviyesi ilân etilgen. Sinabung yanardağı İndoneziyada üç eñ faal yanardağlardan biridir. 2010 senesi 400 yıllıq tenalıqtan soñ uyandı. O vaqıt fışqıruv sebebinden 25 insan elâk olğan edi. Dünyanıñ eñ qaranlıq binası Pçenhan Olimpik bağçasında açıldı. Serlevası yarıqnıñ 99 faizini suvurğan mahsus material üzerinden berildi. İşbu material ile binanıñ tış tarafı sarılğan. Bina 2000 yarıq ateşi ile fezanı temsil ete. Bu Britaniya mimarı Asif Hannıñ leyhasıdır. Öz eserini kâinat büyünmesi olaraq adladı. Esas ğaye, insan imkânlarınıñ soñsuzlığını köstermekten ibarettir. And inside İçeride aq dünyanı köresiñiz. Cemiyetimizniñ parlaq ve saf keleceginiñ timsalidir. Sıñırlavsız ve imkânları büyük olğan kelecekniñ timsali. Constraints. Sport akemlik mahkemesi Rusiye körlingisti Aleksandr Kruşelnitskiyge qarşı davanı açtı. Sportçu antidoping qaideleriniñ bozuluvında şeklene. Bunıñ aqqında mahkeme saytında yazıla. Dava Halqara olimpik komitetiniñ ricası ile açıldı. Komitetniñ malümatına köre, sportçu endi Olimpiada köyüni terk etti. Vucudında meldoniy izleri fevralniñ 18-inde tapılğan edi. Kruşelnitskiy Anastasiya Brızgalova ile birlikte fevralniñ 13-ünde dabl mikste tunç medalini qazanğan edi. Doping bozuluvları sebebinden Rusiye sportçuları qış Olimpik oyunlarında bitaraf bayraqnıñ altında çıqışta buluna. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında da oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.